Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko yani ki na platform e rua ena yakavi nikua. Kevaka iko sema tiko mai qo ena dua ga vei rau na platform ya, qai vola tiko mai na nomu keresere. Vola ga mai vakalekaleka vaqo, yaca ni vanua iko saravi au tiko mai kina, vata kei na lima na yaca me ra nanumi tiko yani ena sere. Au na vakabula sara tu yani ena loma ni bai ni koronivuli mai Komo, mai na Yatu Lau. Komo Village School, drau sa bula vinaka na marama qasenivuli, o Mereseini Ranadi vata kei Maria Kalougata, drau sa bula vinaka na marama qasenivuli mai na loma ni bai ni koronivuli mai na Komo Village School. Ni bula vinaka tale ga na dau vakau lori ena noda veigaunisala kece sara, draiva ni taxi, draiva ni minibus kei na basi. O ni sa veiusa tiko vei ira na sa suka tiko na cakacaka ena yakavi nikua. Ni sa bula vinaka na draiva ni lori kece sara. Ni bula, ni bula vinaka. Ni bula, ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka tale ga na wekada o ni sema tu mai na noda veiyatu yanuyanu. Ena colo ni noda vanua, na noda veikoro vakaviti, na vanua cava ga e toboki iko tu kina na kaukauwa vaka-internet. O sema tiko mai na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka. Ke sa sema tiko mai na dua ga vei rau na platform qo, ena comments ga e ra, vola tiko mai kina na nomu keresere. Vola ga mai vei au na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, kei na lima na yaca me ratou nanumi yani ena sere. Ni sa bula vinaka tale ga na wekada o ni sema tu mai na noda veiyatu yanuyanu. Ena colo ni noda vanua, na noda veikoro vakaviti, na vanua cava. Bula vinaka Roko Vio Qalica, LT7630. Bula, bula vinaka. Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka. Ke sa sema tiko mai na dua ga vei rau na platform qo, ena comments ga e ra, vola tiko mai kina na nomu keresere. Vola ga mai vei au. Ni sa bula vinaka na marama tina ena noda veivale ni kuro kece sara. Isa, na kuro cava beka sa bai saqa tiko qo na, dua beka na kuro sup toa, dua beka na kuro ika tavuteke vakalolo vata na kaveti. Ba, Christ. Se dua beka na kuro rourou. Na kuro rourou kila me vakalolo soko sara ga vata kei na rua na tinika levu. O ni rua sara na tinika, io, me rua. Kua tale ni dua. Kuro rourou vakalolo ya me sa matamata i tinika ga. Mada qai vata ga qo vakalewe ni sevuni. Sa lewe ni tinika ga. Kevaka me tovolea me lailai na ika se lailai na tinika na kuro rourou ya. Rawa ni kania duadua tale o na. Dua na uca levu sa vakarautau tu qo na koroturaga levu e Suva. Vakatuloaloa sara tu ga qo na lomalagi. Vakarobisa sara tu ga qo dua na uca levu. Vinaka na voqa ni Domo Tau na matasere na Cagi ni Delaiyatova. Dau qai guilecavi tu. Sa vo e 25 na miniti me 5 na kaloko. Bula vinaka Meli na yaca levu, sema sara tiko mai Brisbane mai Australia. Me qai nanumi tiko ena sere qori o Meli na yaca levu, o Ro Nunia, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Bula vinaka Seni Tawake, bula vinaka Peter Vavakiwaqa. Ni bula vinaka Moses e tama ni ceva. Bula vinaka mataqali, vakanuinui vinaka tu ga yani ena yakavi vinaka nikua na veiqaravi. Keitou sema sara tu yani qo ena Umina Beach mai Central Coast mai New South Wales. Bula vinaka AN Rossi Singh, bula vinaka Bis Waqatabu, qo ga ena buca ni valu e Wailevu, Tiri na squad ni White Diamond Bar. Bula vinaka Isaiah, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua vei Filipe Tavisa, Kelepi Canikau, kei Vatiliai Suavoli na Vunisaravi. Dou sa bula vinaka. Keveti Bau Inia, drau bula maleka, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Tai Auckland, Tai Auckland Laqo, vakanuinui vinaka tiko yani. Tevita Soro, Mike, me qai nanumi tiko na sere qori o Aporosa, o Toga, o Sailasa, o Tai Jojo, qo ga o Te Soro. Bula vinaka Kethi Bolobolo, vakanuinui vinaka tiko yani mataqali, kerea tiko na sere qori me qai bau nanumi mai kina e mata ni Korovatu, nona gole, me qai nanumi tiko mai kina o Jona Mata ni Korovatu, nona gole vakacakacaka e Niusiladi, e vakarorogo tiko mai na gauna oqo mai Palmerston North. Bula vinaka Wagon T, bula vinaka Posiana, Posiana Banicakau, sema sara tiko mai na loma ni bai ni koronivuli, mai na Vabea School Compound, mai Ono mai Kadavu, o Joji, o Filo, o Manu, o Junior kei Alice. Bula vinaka Sailasa Bea, bula re, na vakanuinui vinaka tale tu ga vei rau na marama e rua. Rau sema tiko mai qo mai na loma ni bai ni koronivuli, mai na Como Village School, mai na Yatu Lau. Bula vinaka Mereseini Ranadi kei Maria Kalougata, rau sa tukuna rau, ke wawa toka mada. Qai votai keirau tiko mai na sere, keirau se gole mada keirau lai vili niu. Drau bula vinaka na marama qasenivuli, Mereseini Ranadi kei Maria Kalougata mai na Como Village School. Vinaka na voqa ni tamai Daniel Ray Costello ena sere Cry an Ocean. Sa vo e 20 na miniti me 5 na kaloko. Oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, ena qai vakuria tale na nomuni nanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Vinaka, tomani ka vakuria tiko na nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Sailasa Bea, bula re, Lagilagi Tuiviani, bula vina a mai Tau. Bula vinaka Emily Rose, bula Nakua, qo ga i Marata Village mai Wailoku, me qai nanumi tu mai na sere qori o Nalevu Makereta, o Nei Alena, o Na Tavuse, Emerald, o Pethi, Omi, Elesi kei rau na boys, vata kei Emily Rose. Bula vinaka tale ga Lewa Ili, Vuvanua, kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi tu mai kina na matavuvale na Vuvanua, mai Didranu, o Moji, o Ili, o Talei, o Gavidi, o Francis, ga vata kei ira kece sara na vakarorogo tiko yani Dreketi, Wailevu, mai Savusavu. Bula vinaka Susan Lewai, bula vinaka Olivia, o Lona, o Kelera, o Josua, o Tulavu, e Nakasi. Bula vinaka Tinai Vili Gaunavanua. Bula re Tau, Biz Waqatabu, Wailevu, Tiri, me qai nanumi tiko kina o Don, o Gaby, o Sam, o Vuki, kei koya na tagane vou o Fabi Nagalo. Bula vinaka tale ga Rosa Lewenigila, bula Sia, Seni Bua Gucake, bula qo ga ena USP Pacific Dave. Me qai nanumi tiko ga mai na sere qori o Josaia Gucake, o Rosi, o Ben, Seni Mili, vata kei Lusia. Makelesi Bola Lailai, bula vinaka kece sara na luvei na Saumatua, e Viti kei vanua tani, e Vunibuabua settlement ga mai Serua, keitou vakabula tiko yani. Bula vinaka Ro Ela Waqairapoa, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Na sere qori me qai nanumi tiko mai kina o Lasaro Waqairapoa, Ioane Waqairapoa, Meraisi, Loloma Ilisoni ka vakabibi ga mai vei au o Ro Ela Waqairapoa, veinanumi tiko yani. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi nikua. Maria Esther, vanua cava ga o sarasara tu mai kina qori ena yakavi edai. Roko Vio Qalica, drau bula vinaka Roko, ena loma ni taxi na LT7630. Bula vinaka Sketch Roko, bula Mike, doka na i Suva qo, me qai nanumi mada mai o Buwati, o Sake, Ana, o Baby, o Baby Buna, caka tiko ga qo na vakasaqa i vakayakavi. Dou sa bula vinaka na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Meme Makitilini Ua. Ena 234 Nicole Place, me qai nanumi tiko mai Tawava, Yawe mai Kadavu, vei keitou ga qo o Mavasu, Ifi vata kei Miri Uliviti, sa vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua. Drau bula vinaka tale ga na veiwatini, drau sema sara tiko mai Sydney ena yakavi nikua na 7 Sutton Road, Ashcroft, 2168, mai NSW, Australia. Drau bula vinaka Salome Rokotina, Dewhurst. Dewhurst Rokotina, vakanuinui vinaka tiko yani Mrs Kataiwai, vata ga kina vei Mr Kataiwai, Nems Kataiwai. Rairai vakarau tu na lai yadra bogi ena yakavi nikua. Sa vakabula sara tu yani Sydney, Australia. Ia sa sala ki moce vakadua noqu daulomani. Au sa raica tu ga ni qo vakayawa i vanua. Na nomu sa laki yaloyalo tu mai vei au e waqa. Isa, na nomu sulu tavoi e cagicagi na yawa. Sa vo vei keda 11 na miniti me 5 na kaloko, vakuria tiko na nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Buna Vakabua, bula vinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi. Joeli Varo, bula vinaka mataqali, qo ga e Line Point mai Labasa, bula vinaka Makelesi Bola Lailai. Na sere ka tarava me qai nanumi tiko mai kina na soso yaqona tiko qo e Vunibuabua. Vei Mari Mareau, noqu momo Jone Bauro, o Pita Dau, vata kei Pa Mana. Bula vinaka tale ga Sailasa Bea, Lovo ni Dalo na Vakasiga mai Bua. Keitou qai nanumi tiko ga mai na sere ka tarava qori o Sailasa, o Livinai Bea, vata kei na veinanumi ga nei Sailasa naba 1. O Sailasa naba 6, Sailasa naba 7, o Livai Bea naba 8, vata kei Sailasa naba 1. Bula vinaka Asenaca Liku, cola vina mata, Shop and Save Tavua, me qai nanumi tiko mai o Liku, o Nani, o Make kei Reci, Rokovio Qalica, drau bula vinaka Roova, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua ni dau maka tu na qaravi ni tavi, nodra qaravi tiko na lewe ni vanua ena veivakaleleci ena loma ni taxi na LT7630. Bula vinaka Jesoni Tukana, bula vinaka Karua, vakanuinui vinaka tiko yani ena vanua cava ga o sema tu mai kina qori. Siteri Marama, sema tiko yani qo i American Samoa, me ra qai nanumi tiko mai o Mela, Roko Iri, o Vika Maria, o Vika Maria Daurewa vata kei Lena Kurusiga. Dou sa bula vinaka na marama dou sema sara tiko qori mai American Samoa. Vakabibi tiko ga vei tavalequ o Mela Roko Iri. Bula vinaka Karalo Bonasewa, Bonaseva, me qai nanumi tiko mai na sere qori o Misi, o Bese, o Sipi, o Kola, o kei Karalo, kei Karalo qo ga e Qaraniqeo na Vakasobu. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Fred Robert, bula vinaka Tai, vakanuinui vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua, na vanua cava ga o sema tiko mai kina qori Fred Robert, Lord. Bula vinaka Amai Tomu kei Omi, bula vinaka Mike, Tinai Adi Motea, bula vinaka, na vakanuinui vinaka tu yani Vunaniu mai Serua vei Vaviola, Makereta, Sereana, Meriama kei Alesi, vakabibi ga o na sere qori vei Adi Motea Tago ena nona siga ni sucu tiko ena siga nikua. Happy, happy, happy birthday. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Roela Waqairapoa, vanua cava ga dou sema tiko mai kina qori kei na veivanua duidui eso o ni sema tiko mai kina ena aua ni veinanumi ena sere na Viti FM, Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Vinaka na voqa ni tamaratou na matasere nei Sitiveni Lakolako, na Dela Isea, ratou lagata tiko yani na sere ka buli o Kitioni Vunisasari, Sa Moce. Bula vinaka Kaicolo Humble, Aranayadra Magali, Karalo Bona Seva, me qai nanumi tiko yani na lewe ni koro kece sara mai Lomaloma, Sekaka mai Macuata. Bula vinaka Lo Merawai Eleni, bula vinaka Momo Mike, bula vinaka tale ga Sulita Mereke, bula vinaka Sulita Mereke, kerea tiko na sere ka taravaqolo me qai nanumi kina na vuvale nei Masilagi ena sivi mai Vatukoula. Bula vinaka Kalis Karikaritu, vakanuinui vinaka tiko yani na yakavi vinaka nikua. Mike kerea tiko na sere qori vakarautaki tiko qori vei, me votai tiko vei iratou na Restaurant 88 vei Akanisi, Sena, kei Sai mai Suva. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Siteri Marama, sema sara tiko yani qo e American Samoa, me ra nanumi tiko na matanitu o Burebasaga e American Samoa. Turaga kei na marama, sa na mai cava tale ga kina na noda veinanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Vinaka vakalevu tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio ena Viti FM 92.2 FM. Daru na qai mai veiraici tale ka sota tale ena Viti FM Suru na Belo ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka ni Sa Moce.